Ndakulandira nokondedwa ku video imene mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu yemwe ali Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi, yemwe ali Mulungu woyera, Mulungu olungama. Mwa iye mulibe tchimo, ndipo ngakhale maganizo oyipa sanaduse mwa iye. Okondedwa, amene ndi Mulungu yemwe tikumtumikira, ndipo pa chifukwa chimenecho akufuna kuti mukhale woyera, olungama, opanda tchimo lina lililonse m'moyo mwanu, kuti choncho mukathe kulowa kumwamba ndi kukakhala naye kwamuyaya. Ine ndine mtumiki wa Ambuye Prophet Yanji ndimatumikira kutumiki otchedwa The Will of God Ministries, ndipo uthenga uwu ukupita kwa onse amuna omwe ali m'Malawi muno komanso kwina kuliwonse, ndipo akhoza kundimva kudzera mchiyankhulo chimenechi chachichewa. Koma musanamveza uthenga umene tatiye tingoyikira video imene m'manja mwa Ambuye wathu Yesu Khristu tipemphere. Mulungu Atate wamphamvu zonse, dzina lanu ndi Yesu Khristu, palibe Mulungu wina koma inu nokha. Ndinu Mulungu woyera, Mulungu olungama. Ndinu Mulungu amene munalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Ngakhale m'maganizo mwanu maganizo oyipa sanadusemo. Yehova tikuyamikani chifukwa ndinu woyera. Tikupemphani mutikhululukire ife machimo athu, tiyeleseni, tikonzeni, tiyende mchiyero monga inu mufunira, molingana ndi mawu anu omwe mukutilamula ife ku Levitiko mutu 19 verse 2 kuti tikhale woyera monga inunso muli woyera. Atate wamphamvu zonse, zikomo kwambiri chifukwa cha Mzimu Woyera amene akutithandiza ife makamaka potisusa za tchimo lina lililonse ndi kutithandiza kuti tilape komanso tiyende mchiyero. Tikupemphani kuti mukhale nayo video imeneyi, muyiyikize Mulungu wamphamvu zonse m'manja mwanu, muyiteteze, ndipo choncho tikupempha kuti muyikute ndi mwazi wanu, kuti wina aliyense asagwiritse ntchito video imeneyi kuti akakhale ndi maganizo oyipa, maganizo onyasa, kapena akalankhule zoyipa. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera, amen. Okondedwa, Ambuye alemekezeke chifukwa cha chisomo chomwe chakuchitikirani inu. Ndikutanthauza kuti pokhala ndi moyo komanso thanzi, komanso Ambuye ukupasani zosowa zosiyanasiyana. Mulungu wamphamvu zonse alemekezeke. Chabwino, uthenga ukupita kwa achinyamata kapena azibambo, injeno tingonena kuti amuna. Nkhani yake ndi amametedwe. Kodi Mmutu nzibambo amete motani, kapena Mmutu nyamata amete motani, kapena injeno tingonena kuti amuna akhoza mameta motani Mmutu. So chambiriya chomwe mungaziwe okondedwa ndicho kuti Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna kuti wina aliyense akhale pa dziko lapansi pano monga iyeyo adakhalira, chifukwa Ambuye wathu Yesu Khristu anabwera ndithu pa dziko lapansi pano kuchokera kumwamba kudzakhala, ndipo anatiphunzitsa mmene tiyenera kukhalira, anatiphunzitsa mmene tiyenera kuvalira, tiyenera kulankhulira, tiyenera kuchezera ndi anzathu, mmene tiyenera ngakhale kuoneka mmutu mwathu, mmene tingaonekere mmutu mwathu ndithudi. So vesi imeneyi yomwe ikutiphunzitsa kusatira mapazi a Ambuye wathu Yesu Khristu mmene iye anayendera ndi 1 Yohane mutu 2 verse 6. Iye wakunena kuti akhala mwa iye ayeneranso mwini wake kuyenda monga iyeyo anayenda. Ndibwerezanso, iye wakunena kuti akhala mwa iye ayeneranso mwini wake kuyenda monga anayenda iyeyo. Okondedwa, kutanthauza kuti mmene Ambuye wathu Yesu Khristu amalankhulira pa dziko lapansi pano, inunso muziyankhula chimozimozi. Mmene amaonekera m'mavalidwe, inunso muzioneka chimozimozi. Tiyelekeze anakati Ambuye wathu Yesu Khristu amameta, kapena tiyelekeze kuti ankameta. So mumete monga iyeyonso adametera mutumo ndithudi. So nkhani ndiyoti style yanji yomwe inuyo ngati mamuna kapena nyamata kapena nzibambo mukuloledwa kumeta mmutu mwanu. So ndiyuza example ya mutu wanga omwewo. Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna kuti mmutu mwanumo inuyo ngati nyamata kapena nzibambo kapena titi mamuna muzimeta mmene ineyo ndikuonekeramu. Kutanthauza chani? Mbali zonse za mutu wangawo sisilo likuoneka kuti lili size imodzi, kapena titi lili level imodzi ndithudi. Likhoza kukula, likhoza kuchepa ngati mmene lili angali, koma nkhani ndiyo kuti mmene ilili mbali iyi yanga ya ku right sisi likhale choncho, lifanane ndi pamwamba, lifananenso ndi uku. So in all sides of the head, mbali zonse za mutu sisi likhale lofanana. Sisi lisapezeke kuti mbali ina ndi lochuluka, lina
mbali zina ndi lochepa. So imeneyo ndikuti ndi style, imeneyo ndi style ndithudi. So ambuye wathu Yesu Khristu akufuna kuti mbali zonse za mutu wanu tsitsi likhale lofanana, ku right, ku left, kubwera pamwamba pa on the top, komanso kumbuyo ku tsitsi likhale lofanana, level imodzi, size imodzi. So verse imeneyo tikuitenga ku Levitical mutu 19 verse 27 akuti musamameta ndulilo kapena kumeta mphepete mwa ndevu zanu, kapena mphepete mwa ndevu zanu ndithudi musamameta ndulilo. So ndulilo ndi mmenemu ndithudi mkungosiya pamene papa apa, ena amati police cut, ena amati English cut ndithudi. In English akunena kuti tikawerenga New King James Version akunena kuti you shall not shave around the sides of your head. You shall not shave around the sides of your head. New King James Version, Leviticus 19 verse 27. You shall not shave the sides of your head. Si musamamete mbali mwa mutu wanu. Kutanthauza kuti mmeta mbali musiya apa, because these are sides. Musiya apa mene papa apa. So ambuye wathu Yesu Khristu afuna kuti mumete mbali zonse apa, mumete mbali mmete ndithudi. So nzizomwe ambuye wathu Yesu Khristu amafuna ndithudi. And chimachitika okondedwa ndicho kuti pamene inuyo mukumeta style imene yokuti mumeta musiya apa, yamati kaya mohawk, kayamati English cut, kapena manena kuti police cut, muziwe kuti every time mene mwameta style imene yoyo iniyo mafana ndi dragon, mumafanana ndi dragon ndithudi, mafana ndi dragon. Ena muone apo mafilmu a dragon ndithudi. Inenso ambuye asananditane Mulungu andikhululukire ndithudi, nalapa kale komabe tiperekabe ngati chisanzo. Ndimaonera Game of Thrones film imene ndi ma series ndithudi, muli zima dragon. So mukachionesesa chi dragon chija tsitsi apapa chimakhanga tuli ndi tsitsi apapa pamwamba apa ndithudi, koma ukuku ndi choncho se bwinobwino. Yeah. So mukameta kati yoyo chedwa police cut kapena English cut, imene yoyo imakhala kuti muli se ndithudi, mulibe sisi, mwangosunga papa. So you look like a dragon, ndithudi. Tipite ku Chivumbuluso 12 verse 9. Chivumbuluso mutu 12 verse 9 akunena kuti ndipo chinaponyedwa pasi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo. So anyway, this is a translation yet ndithudi. Muchichewamo akunena kuti chimene chocho ndi chinjoka chachikulu, chinjoka chokalamba. So dragon ndi chinjoka chachikulu, chinjoka chokalamba. Let us go into the King James Version. Revelation chapter 12 verse 9 akuti, and the great dragon was cast out, that old serpent, and the great dragon was cast out, that old serpent called the devil. Ndibwerezaso. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil. So dragon amapanga represent satana, kapena kuti satanayo amatha kuzipanga transform kukhala dragon ndithudi. So inuyo the moment mwameta kati imeneyo kuti umumu kuchosa mmene mukungosiya apa ndithudi, kumaoneka ngati chi dragon, mumakhala kuti mwapanga assume image ya satana, maoneka ngati satana, because satana amatha kupanga turn into a dragon. Ndicho chisomo cha ambuye Yesu Khristu alolapo ndione some powerful demons turning themselves into a dragon, ndazionapo zimenezozo kuuzimu ambuye kundilola kuti ndione. So dragon represents the devil. So tuelenge Genesis 1 verse 27 ati Mulungu ndipo adalenga munthu mchifanizo chake. So you are supposed to look in the image of God. Mukuyenera kumaoneka mchifanizo chake. Ndiye mukameta kati imene police cut, English cut, mumaoneka ngati dragon, chinjoka chachikulu. Ndiye ifa chino mukuoneka ngati dragon, mumakhala ngati mwasintha maonekedwe anu. You don't look in the image of God. Mumakhala ngati mwasintha maonekedwe anu. You don't look in the image of God. Simuoneka mchifanizo chake cha Mulungu, muoneka ngati mchifanizo cha Satana. As such simungalowe kumwamba, kwani kopita ndi kujahena. So tilape
tizimeta kati yabwino ndithu kaya likhala lokwererako apa lokwererako koma nkhani ndiyo kuti lifanane mbali zonse.